Aji la khobor koi dibo poila ase, mohan Nalian Lok Sabha MP S Supongmeren Jamir pra Government of India logote kuntu tahan pra NSCN-IM khan logote Framework Agreement 2015 te 3rd August te sign kurishe, aro WCNNPG khan logote 17th November 2017 te sign kurishe. Itu ke respect kuribole aro itu ke implement kuribole nimite respond kuribole appeal kurishe ena koa ase. Jamir pra tu hoile Naga National Workers khan poila shuru kura khan aro aji thaki khan sob pra Naga la cause nimite sacrifice kura la opor te acknowledge kurishe ena koa ase. Aro Naga khan pra tu hoile kuntu agreement banai loishe, iman sal dukh pa piche te, khun phela piche te, mura piche te, itu pai lobole koshish kuribole aro itu pabole nimite kam kuribole durkar, narukhibole laga tu tai koishe koa ase. Aro MP kunu tu hoile Nagaland Pradesh Congress Committee laga bi president ase, tai pra poila government khan kun khan pra itu agreement khan sign kurishe, itu khan logote, itu khan la courage aro wisdom logote acknowledge kuri ase, center te government thaki khan logote. Hoile bi tai tu bi yat dilai na koa ase, par hua laga government khan pra kuntu agreement sign kurishe, itu sign kura tu aji laga government pra, central government pra itu implement kurishe koile, itu laga agreement khan ke respect kurishe koile hi kuntu journey shuru kurishe, itu complete hobo ena koise. Hoile bi shuruwat tu kurina rakhi ase, hoile bi aji laga government khan pra itu ke respond kura nai koile, itu ke respect kuri kena implement kura nai koile, khotom hua nai, kam tu paria nai. Itu nimite ki shuruwat kurishe itu tu khotom kuribi. Aro Naga manu khan laga rights ki ase dibi, kuntu pra tu hoile itu laga historic agreements khan pra tu hoile Naga manu laga rights aro identity ke recognize kuribo aro kuri ase itu agreement sign kura pra ena koi ase. Aro khobor ase itu bi janibo pari ase, Ao Senden kunu tu hoile Ao Naga community laga apex organization ase. Itu khan pra Union Minister of State for Home Affairs Bandi Sanjay Kumar logote 19th November te representation submit kurishe ena koa ase. Tahan pra tinta laga opor te main concern mon chinta kura laga tate representation te likhina ase koa ase. Ekta tu hoile bishi deri kurina aha Naga political issue agreement kurina bi implement nakura itu la opor te. Aro center pra free movement regime Indo-Myanmar border te abolish kuribole, khotom kuri dibole koa. Aro Nagaland aro Assam laga boundary issue itu la opor te likhishe koa ase. Naga political issue laga opor te Ao Senden pra tu hoile Government of India logote appeal kurishe koa ase, framework agreement aro agreed position kuntu sign kurina ase, itu laga hisab te jaldi hi solution tu hoile ani dibole nimite koishe koa ase. Aro free movement regime Indo-Myanmar border la opor te, itu la opor te bi moi apni ke jasal pra koi dina ahi ase, apni etia tu buji ase koina moi biswas kuri ase. Itu la opor te Ao Senden khan pra tu hoile koa ase, Government of India khan pra Naga manu khan logote tahan laga basic rights, kheti kuri khabole, dhan bijan thali khabole pare laga, itu nishina tak bi bon kuri dibole koshish kura aro fencing kuri dibole koshish kura, itu tu hoile ekdam bia ase koa ase. Government of India laga side te ekdam cruel ase kena koa ase. Itu manu ke morom nakura, hisab nakuri dia, itu nishina kura laga ase koa ase. Itu nimite eneka nakuribi ena koa ase. Itu illogical ase koa ase. Itu pra tahan pra tu hoile Government of India aro Nagaland government tai jon logote bi free movement regime kuntu tahan pra abolish kuri dibole guri ase. Itu tu hoile nakuribi koa ase. Withdraw kuribi. Free movement regime tu hoile India aro Myanmar laga border te poila tu hoile fencing thake nai, aro Naga manu khan bi 10 kilometer opor, 16 kilometers nishina tak tu hoile free pra ja a kuribole pari thakishe, visa nalage, eku documentation nalage. Aro Myanmar te thakia Naga manu khan bi Nagaland te, India side te eneka iman kilometer aha ja kuribole pari thakishe free. Hoile bi etia tu itu naparia kuri dibole kuri ase. Etia tu hoile fencing thali dibole, bon kuri dibole kuri ase. Itu koa ase. Aro Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change khan pra 28 hectares of forest land, jungle laga mati, jungle tu hoile Assam Police Commando Battalion camp banabole nimite approve kuri di kena ase ena koa ase. Itu la opor te tahan pra koa ase, itu jungle tu hoile Mokokchung district bhitor te ase koa ase, aro Kangchung village laga traditional mati ase ena koa ase. Itu nimite Ao Senden khan pra tu hoile government khan logote itu tahan galat kurishe koa ase. Assam laga government pra itu laga opor te kam kura bi shuru hoi jaise ena koa ase. Aro tahan pra tu hoile claim kuri ase, itu tu hoile Sivasagar district bhitor te ase koina. Hoile bi nahoi, Mokokchung district laga Kangchung village laga traditional land ase eneka koi ase. Itu nimite tahan pra tu hoile MOEFCC khan logote jaldi etu approve kura tu hoile withdraw kuribi koa ase, aro Assam laga government logote tahan pra kuntu mati encroach kurina ase, illegal pra manu la mati kuntu chini loi, etu nishina kuri kena ase, etu te pra tahan ke bi piche kuri dibi ena koa ase, aro moikhan laga mati ke khali kuri dibi koa ase. Moikhan laga ancestral traditional land ase, mati ase, ekta inch bi nadibo eneka koi ase. Aro tahan pra tu hoile koa ase, MoEFCC khan pra tu hoile 4.49 hectares of forest land bi oil aro gas exploration nimite, tel khan olabole aro gas khan bisaribole etu nishina Vedanta Limited logote di kena ase koa ase permission. Kuntu bi Assam government laga recommendation hisab te kuri kena ase koa ase, tahan laga mati bhitor te ase koina, Assam laga mati bhitor te ase ena koina. Kuntu tu hoile Desoi Valley Reserve Forest of Jorhat District, Assam laga ase ena koina recommendation dise aro MoEFCC khan pra approve kuri dina ase, permission dina ase koise. Hoile bi Ao Senior khan pra koa ase, etu forest mati tu hoile, jungle tu hoile Surangkong Range laga ase koa ase, Mokokchung District laga. Aro etu Jorhat District, Assam laga nahoi eneka koi ase. Tahan pra etu bi koa ase, etu approve kura sat sat company laga officials, Assam government khan mili kena Mokokchung te inspect kuribole 15th November 2024 te ahishe koa ase. Etu mohina olop din age te hi. Hoile bi tate thakia Ao community khan pra khidai di kena ase koa ase. Moikhan la mati ase, ki hisab te apni khan ahi ase, ena la hisab te khidai dishe ena koa ase. Ao Senior khan pra tu hoile koa ase, Union Ministry of Environment, Forest and Climate Change khan pra ekdam nahua la game kheli ase koa ase. Etu nishina ground reality verify nakurina Assam laga government pra moikhan laga mati ase koile acha acha koina approve kuri dia, permission dia, etu tu thik nahoi ena koa ase. Aro Ao Naga community laga Mokokchung District laga mati tu hoile center pra bi modot kurina Assam logote di ase ena koa ase. Assam laga government pra land encroach kura te center pra modot di ase, etu nishina permission dia approve kura pra tu eneka koi ase. Tahan pra koa ase, GPS tu hoile manipulate kuribole pare, map khan bi nijor khushi pra bi draw kuribole pare. Hoile bi etu nishina permission nadia age te, approve nakura age te, ground te jabo lage, hosa pra kun laga ase, ki ase, etu verify kuribo lage koa ase. Etu nimite, etu tu ekdam galat kurise, jaldi hi withdraw kuribi etu khan koa ase, jaldi hi rukabi ena koa ase. Etu nishina hua nai koile, jaldi hi tahan measures lua nai koile, jaldi hi problem solve kura nai koile, jhamala olabole pare. Kunu te manu la jivan bi jabo, aro saman khan bi nuksan hobo ena koa ase. Etu nimite Naga manu khan pra Nagaland pra tu hoile Assam logote milai mili kurina thakibole mon jai ase. Etu nimite etu nishina moikhan majo te jhamala na olai dibole nimite jaldi hi etu tahan pra problem create kura tu solve kuribi eneka koi ase. Kohima laga Deputy Commissioner pra tu hoile Kohima bhitor te kiman petrol pump ase aro national highways osor khan te ase, etu khan sob logote drinking water facility aro toilet facilities khan tu hoile maintain kuribole koa ase. Tai pra khobor janibole parise koa ase, petrol pump khan te kha laga pani public khan nimite rakhi dia laga nai, aro toilet khan nishina public khan nimite, customers khan nimite maintain kura la nai koa ase. Kunba thakile bi thik maintain nakurina ase ena koa ase. Etu nimite etu maintain kuribi koa ase, ena koa nai koile action tu lobo ena koa ase, aro penalty bi lobo ena koa ase. Aro Chumukedima laga DC pra public khan logote, ghor malik khan, business kura laga malik khan logote yad dilai ase, 31st March 2023 te bi ekta notification dishe koa ase. Etu same year yad dilai ase, four lane National Highway 29 between 7 Mile Model Village pra Cheke Village majo te rasta osor te ghor banabole laga saman khan ki ki kisim kisim thake, etu khan tu hoile 3 din bhitor te pra sapha kuribi ena koa ase. Aro PRO New Delhi pra press release dia la hisab te, Government of Nagaland aro Japanese Embassy in India taijon pra bi confirm kurishe koa ase, announce kurishe koa ase. Etu bar kuntu 25th edition of the Hornbill Festival ase, Silver Jubilee ase Hornbill Festival laga. Tate Japan tu hoile partner country of Hornbill Festival hobole ase enaka koi ase. Officially taijon pra bi announce kurishe koa ase. Jakali Tuesday te Supreme Court of India pra tu hoile Arunachal Pradesh, Nagaland, Manipur aro Assam te delimitation exercise kuribole deri kura la opor te mon chinta kura laga awaz uthaishe koa ase. 2020 te etu delimitation kuribole thakia, postpone kuribole thakia tu hoile presidential order pra cancel kuri dishe koa ase. Matlab postpone nakuribi, etu kam tu kuribo lage. Enaka presidential order pra cancel kuri dia la bawajud bi iman deri kuri ase. Ki hisab te ase ena koa ase. Supreme Court pra tu hoile koi ase. Itu president pra postpone order ke cancel kuri dishe koile delimitation exercise kuribole enough ase, kam kuribo lage, kile kura nai, government khan ki kuri ase, enaka laga hudishe koi ase. Aro itu laga opor te court pra tu hoile jaldi hi future te ki kuribo lage itu la matter opor te itu court logote instruction dibole nimite koishe koi ase. Aro itu jaldi exercise kuribole nimite koishe koi ase. Khobor hisab te janibo pari ase, Chakhali Kuki organizations khan pra tu hoile Churachandpur te pra coffin rally luishe na koi ase. Itu tu hoile 10 Jun Kuki Zo youths khan kuntu Jiribam district te November 11 te CRPF takhan larai kura te murishe. Itu khan loss kura ke mon dukh kurina mourn kurina itu coffin rally tu hoile luishe ena koi ase. ZSF, KSO, HSA itu khan pra organize kura laga ase ena koi ase. Aro class 10 pra upor students khan ke bi tate participate kuribole dishe koi ase. Kala shirts khan dhalishe koi ase. Aro 10 Jun victims khan ke honor kuri kena 10 ta dummy coffins khan, asol manu thakia la coffin nahoi hoile bi ena 10 ta coffins khan bi 10 Jun victims khan ke honor kurina thuri kena protest kurishe koi ase, rally luishe ena koi ase. The Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF khan pra tu hoile koi ase, 10 Jun youths khan laga funeral itya tak kuntu naloi na ase, itu tu hoile postmortem examination reports victim khan laga families khan ke hand over nakura tak tu hoile itu khan 10 Jun laga funeral bi nalubo koi ase, itya tak funeral lua nai. Hoile bi Manipur police khan pra tu dusra koi ase, Manipur police khan pra tu hoile koi ase itu khan 10 Jun tu hoile militants khan ase koi ase, aro alag alag criminal activities te involve thakishe koi ase, including kidnapping khan te bi tahan mili kena thakila ase. Itu public youth nahoi, militants khan ase enaka Manipur police khan pra tu hoile koi ase. Hoile bi ITLF aro Kuki Zo khan pra tu hoile koi ase itu youths khan, volunteers khan thakishe enaka koi ase. Aro police khan pra tu hoile koi ase itu khan militants khan pra tu hoile CRPF laga camp aro police station te bishi bia pra itu Jiribam te mari maria attack kura nimite tahan larai ola laga ase enaka koi ase. Manipur la Chief Minister N Biren Singh pra tu hoile 11 MLAs khan kunu khan pra Monday laga meeting te skip kurishe, etu khan ke notice pathaishe ena koi ase. Etu khan tu hoile kun khan resign kurishe koi ase aro resignation dhalishe koishe, etu khan hobole pare ase. Manipur te itya fresh jhamela ola la opor te kotha kuribole meeting lua te 11 MLAs khan skip kurishe koi ase, etu khan logote notice pathaishe koi ase. Aro kuntu NPP, National People's Party, kuntu tu hoile Meghalaya laga Chief Minister laga party ase, tai NPP laga chief ase, itu Conrad Sangma pra tu hoile koi ase, tahan pra Manipur te kuntu Manipur laga government logote pra support kura withdraw kurishe. Itu tu hoile N Biren Singh led government ke support kura pra withdraw kura ase, nahole BJP ke pra tu nahoi koi ase. Manipur te N Biren Singh laga government pra failure hua nimite withdraw kura la ase. Hoile bi party BJP ke nahoi ena koi ase. Apni noksa te dikhibo pare, ajikali social media khan te manu khan bishi share kura ase koi ase, aro WhatsApp khan te kuntu te government laga employees khan laga retirement age tu hoile 2 saal pra uthai dishe koina, etu tu hoile misha ase ena koi ase. Misha mishi fake laga circulation kuri ase ena koi ase. Apni khan ena te biswas nakuribi. Aji la khobor iman tak thakishe, moi apni khan dila episode te log kuribo.